Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Sunyi Memanggil, tempat di mana kisah-kisah yang terkubur kembali bangkit dalam kegelapan malam. Sebelum cerita dimulai, pastikan kalian sudah menekan tombol like, tulis komentar kalian di bawah tentang kejadian paling menyeramkan yang pernah kalian alami. Dan jangan lupa subscribe channel Sunyi Memanggil, agar kalian tidak ketinggalan cerita-cerita horor yang akan terus memanggil kalian setiap malam. Karena malam ini, sunyi tidak lagi sepi. Hujan turun tipis di desa Kalipacing ketika Wiryo memecahkan batu terakhir di tepi sungai tua. Langit sore tampak kusam seperti kain abu yang digantung terlalu lama. Air mengalir pelan membawa daun bambu dan ranting kecil menuju hilir. Di tempat terpencil itu, hanya suara aliran sungai dan dentingan palu yang menemani pekerjaannya. Sudah bertahun-tahun Wiryo mencari batu akik. Tangannya penuh kapalan, kukunya menghitam oleh lumpur, sementara punggungnya sering terasa seperti dipukul balok kayu setiap malam. Namun hidupnya tidak pernah berubah. Rumahnya tetap reot, dapur sering kosong, bahkan istrinya harus berhutang beras kepada tetangga. Hari itu sebenarnya tidak berbeda. Wiryo datang sejak pagi dengan harapan menemukan sedikit batu bagus untuk dijual di pasar kecamatan. Akan tetapi hingga matahari mulai turun, hasilnya hanya pecahan biasa. Karena kesal, ia berjalan lebih jauh melewati semak liar dekat tikungan sungai. Tempat itu jarang didatangi warga. Orang kampung percaya area tersebut angker sejak seorang pencari kayu ditemukan meninggal tanpa mata puluhan tahun lalu. Wiryo tidak memikirkan cerita itu. Baginya rasa lapar jauh lebih menakutkan dibanding kisah hantu. Saat melangkah di antara bebatuan basah, kakinya tiba-tiba tersandung sesuatu keras. Ia jongkok sambil menyingkirkan lumpur memakai tangan. Di bawah tanah merah, muncul batu sebesar telur bebek dengan warna hitam pekat bercampur guratan merah dekap seperti aliran darah kering. Anehnya, batu itu terasa hangat, padahal air sungai dingin seperti es gunung. Wiryo mengernyit. Ia membersihkan permukaannya menggunakan ujung baju. Semakin dilihat, coraknya semakin aneh. Garis merah di dalam batu tampak bergerak pelan seperti urat hidup di bawah kulit manusia. Angin mendadak berhenti. Burung-burung yang tadi berkicau tiba-tiba diam bersamaan. Suasana berubah sunyi seperti kuburan selepas maghrib. Untuk sesaat, Wiryo merasa ada seseorang berdiri di belakangnya. Napasnya tertahan. Ia menoleh cepat, tetapi tidak ada siapa-siapa selain pohon bambu yang bergoyang perlahan. Lalu terdengar suara lirih. "Simpan!" Wiryo membeku. Suara itu tipis sekali, seperti bisikan orang tua yang kehabisan napas. Ia menajamkan telinga, namun hanya suara air sungai yang terdengar. "Halusinasi," gumamnya pelan. Ia memasukkan batu tersebut ke dalam tas kain, lalu segera pulang sebelum malam turun. Perjalanan menuju rumah terasa aneh. Batu itu seperti memancarkan hawa menembus tas. Semakin lama, hawa hangatnya menjalar ke dada seperti bara kecil yang disimpan di balik pakaian. Sesampainya di rumah, istrinya, Sulastri, sedang meniup tungku dapur. "Kau dapat apa hari ini?" tanyanya tanpa harapan besar. Wiryo mengeluarkan batu tadi dan meletakkannya di meja kayu. Mata Sulastri langsung membesar. "Bagus sekali warnanya." Wiryo mengangguk pelan. "Aku menemukannya dekat tikungan sungai tua." Wajah Sulastri berubah pucat mendengar tempat itu disebut. "Tempat terlarang itu cuma cerita orang kampung." Meski berkata demikian, dalam hati Wiryo sendiri muncul rasa tidak nyaman. Batu tersebut terlihat berbeda dibanding akik lain yang pernah ia temukan. Permukaannya mengkilap walau belum diasah. Bahkan saat lampu minyak redup, guratan merah di dalamnya tetap terlihat samar seperti bara api kecil. Malam datang bersama angin dingin. Setelah makan seadanya, mereka tidur lebih awal.
Namun sekitar tengah malam, Wiryo terbangun karena mendengar bunyi pelan di ruang depan. Tok, tok, tok. Awalnya ia mengira suara ranting mengenai jendela, akan tetapi bunyi itu terus terdengar dengan irama teratur. Tok, tok, tok. Seperti ada kuku yang mengetuk meja. Wiryo bangkit perlahan. Rumah bambu mereka terasa lebih dingin dibanding biasanya. Bahkan udara malam menusuk kulit seperti air sumur. Ia berjalan menuju ruang depan sambil membawa lampu minyak. Bunyi itu berhenti mendadak. Ruangan menjadi sunyi. Namun saat cahaya lampu menyinari meja, napas Wiryo langsung tercekat. Batu akik hitam tadi tidak berada di tempat semula. Benda itu kini terletak di lantai, tepat di depan pintu kamar mereka. Padahal sebelumnya Wiryo yakin menaruhnya di atas meja. Belum sempat berpikir, suara lirih kembali terdengar. Kali ini lebih jelas. Aku pulang. Sejak malam ketika suara itu terdengar, tidur Wiryo tidak pernah benar-benar nyenyak. Setiap membejamkan mata, bayangan batu hitam bergurat merah selalu muncul seperti bara yang disembunyikan dalam abu. Kadang ia merasa benda itu sedang memperhatikannya diam-diam dari sudut ruangan. Pagi datang bersama kabut tipis yang menggantung di sawah. Ayam berkokok bersahutan, sementara embun masih menempel pada daun pisang seperti butiran kaca kecil. Meski tubuhnya lelah akibat kurang tidur, Wiryo tetap membawa batu tersebut ke pasar batu akik di kecamatan. Ia membungkusnya memakai kain lusuh, lalu memasukkan ke saku dalam jaketnya. Anehnya, sepanjang perjalanan, dada Wiryo terasa hangat. Bukan hangat biasa, melainkan seperti memeluk kendi berisi air panas di tengah malam dingin. Pasar sudah ramai ketika ia tiba. Suara pedagang bercampur dengan aroma kopi hitam dan asap rokok murah memenuhi udara. Orang-orang sibuk memamerkan koleksi masing-masing. Ada yang berwarna hijau lumut, kuning madu, hingga biru keabu-abuan seperti langit sebelum hujan. Namun saat Wiryo membuka kain pembungkus, suasana di sekitar lapaknya perlahan berubah. Beberapa pedagang langsung mendekat. "Dari mana kau dapat batu itu?" tanya seorang kolektor tua sambil menyipitkan mata. "Temuan sungai," jawab Wiryo singkat. Pria tua itu menelan ludah, tatapannya seperti orang kelaparan melihat sepanci nasi hangat. "Jual padaku." Belum sempat Wiryo menjawab, lelaki lain ikut menyelah. "Aku bayar 2 kali lipat." Kerumunan makin padat, orang-orang berebut ingin melihat lebih dekat. Batu itu memantulkan cahaya matahari dengan kilap aneh, seolah ada cairan merah bergerak di dalamnya. Wiryo sendiri kebingungan. Biasanya ia harus berteriak menawarkan dagangan agar dilirik pembeli. Kini, tanpa membuka mulut, orang-orang datang seperti laron mendekati api. Dalam waktu kurang dari sejam, batu tersebut terjual dengan harga yang bahkan tidak pernah ia bayangkan selama hidupnya. Tangannya gemetar saat menerima tumpukan uang. Jumlah itu cukup untuk membeli berkarung-karung beras, memperbaiki rumah, bahkan melunasi semua utang. Sepanjang perjalanan pulang, langkah Wiryo terasa ringan, seperti orang yang baru terbebas dari rantai berat. Untuk pertama kalinya setelah bertahun-tahun, ia membeli ayam, gula, kopi mahal, dan kain baru untuk istrinya. Sulastri sampai terdiam melihat belanjaan memenuhi meja dapur. "Kau mencuri?" bisiknya takut. Wiryo tertawa kecil. "Kalau mencuri, mana mungkin aku pulang setenang ini?" Ia menceritakan bagaimana batu itu diperebutkan pembeli di pasar. Namun alih-alih senang, wajah Sulastri justru semakin pucat. "Batu dari tempat terlarang tidak pernah datang tanpa harga," ucapnya pelan. Wiryo mulai kesal dengan ucapan itu. "Kita miskin bertahun-tahun, sekarang rezeki datang, kenapa malah takut?" Sulastri terdiam. Malamnya mereka makan lebih layang dibanding biasanya. Ada ayam goreng panas, sambal terasi, serta nasi putih mengepul yang aromanya memenuhi rumah bambu kecil mereka. Akan tetapi di tengah suasana itu, hati Wiryo tetap terasa gelisah. Sebab sejak sore tadi, ia terus merasa seseorang mengikutinya. Kadang bayangan hitam tampak sekilas di ujung jalan. Kadang terdengar langkah kaki di belakangnya, meski saat menoleh tidak ada siapa-siapa. Ketika malam semakin larut, angin mulai bertiup kencang. Celah dinding bambu mengeluarkan bunyi panjang seperti siulan pelan. Wiryo belum tidur. Ia duduk sendiri sambil menghitung uang hasil penjualan batu tadi. Tumpukan lembaran itu terlihat begitu indah di matanya.
Selama ini uang terasa seperti sesuatu yang jauh dan sulit disentuh. Kini benda itu ada tepat di depan mata seperti mimpi yang jatuh ke pangkuannya. Namun, tiba-tiba, tok, tok, tok. Suara ketukan kembali terdengar. Kali ini berasal dari lemari kayu di ruang depan. Jantung Wiryo langsung menegang. Perlahan ia berdiri, lalu mendekat sambil membawa lampu minyak. Tok, tok, tok. Bunyi itu semakin jelas, mirip kuku panjang mengetuk dari dalam lemari. Dengan tangan gemetar, Wiryo membuka pintu lemari sedikit demi sedikit. Kosong, tidak ada apa-apa selain kain dan beberapa peralatan lama. Namun saat hendak menutupnya kembali, matanya menangkap sesuatu di sudut bawah lemari. Batu akik hitam itu. Wiryo mundur satu langkah, tubuhnya dingin mendadak. Padahal ia yakin sudah menjual batu tersebut pagi tadi. Napasnya memburu. Tidak mungkin. Benda itu kini terlihat lebih mengkilap dibanding sebelumnya. Guratan merah di dalamnya bergerak perlahan seperti urat hidup yang sedang berdenyut. Lalu suara lirih kembali terdengar, dekat sekali. Besok akan lebih banyak. Fajar datang tanpa membawa ketenangan bagi Wiryo. Sejak batu hitam itu kembali muncul di dalam lemari, pikirannya terasa kusut seperti benang basah yang sulit diurai. Ia duduk lama di teras rumah sambil menatap kabut pagi yang menggantung di atas sawah. Udara dingin menusuk sela tulang. Biasanya suara burung dan aroma kayu bakar dari dapur tetangga mampu membuat hati lebih ringan. Namun pagi itu, semuanya terasa berbeda. Desa Kalipacing tampak muram seperti tempat yang sedang menyembunyikan rahasia. Sulastri keluar membawa secangkir kopi panas. Wajah perempuan itu terlihat pucat karena kurang tidur. "Kita harus membuang batu itu," katanya pelan. Wiryo langsung menggeleng. Benda itu membawa keberuntungan. Keberuntungan tidak datang sambil berbisik tengah malam. Kalimat itu membuat suasana mendadak sunyi. Wiryo memahami ketakutan istrinya, tetapi bayangan uang hasil penjualan kemarin masih memenuhi kepalanya. Selama bertahun-tahun hidup miskin, baru kali ini ia merasa dihargai orang. Di pasar, para kolektor berebut mendekatinya seperti lebah mengerumuni bunga yang baru mekar. Rasa itu sulit dilepaskan. Ia akhirnya menyimpan batu tersebut dalam kotak kayu kecil, lalu menguncinya rapat. Setelah itu, Wiryo pergi ke pasar lagi untuk membeli alat poles baru dan beberapa batu mentah dari penambang lain. Anehnya, hari itu dagangannya laris luar biasa. Orang-orang yang biasanya hanya melihat sekilas, kini langsung membeli tanpa banyak menawar. Bahkan seorang pengusaha dari kota memesan beberapa cincin akik dengan harga tinggi. Keuntungan Wiryo meningkat cepat seperti air sungai saat musim hujan. Menjelang sore, ia pulang sambil membawa karung berisi bahan makanan, radio baru, dan kain mahal untuk Sulastri. Tetangga mulai memandangnya berbeda. Beberapa tersenyum ramah, sementara yang lain memperhatikan dengan tatapan iri. "Cepat sekali hidupnya berubah," bisik seseorang saat Wiryo lewat. Ucapan itu membuat dada Wiryo mengembang bangga. Namun kebahagiaan tersebut tidak bertahan lama. Saat matahari tenggelam, awan hitam berkumpul di atas desa. Angin bertiup kencang hingga pohon kelapa bergoyang seperti tangan raksasa dalam gelap. Malam turun bersama hujan deras. Atap rumah bambu berbunyi keras terkena air. Sesekali kilat menyambar, menerangi ruangan sempit dengan cahaya putih pucat. Wiryo sedang makan ketika suara aneh terdengar dari ruang depan. Krek, krek, seperti kayu tua digesek perlahan. Sulastri langsung menghentikan kunyahannya. "Itu dari lemari," bisiknya. Wiryo mencoba tetap tenang walau tengkuknya mulai dingin. Ia mengambil lampu minyak lalu berjalan mendekati sumber suara. Langkahnya pelan. Lantai bambu berderit di bawah kaki. Semakin dekat ke lemari, hawa di sekitar terasa aneh. Udara berubah dingin seperti berada di dekat sumur tua. Krek, krek. Bunyi itu masih terdengar. Dengan napas berat, Wiryo membuka di pintu lemari perlahan. Gelap. Lampu minyak bergoyang kecil terhampa angin dari celah dinding. Di dalam lemari, kotak kayu tempat batu disimpan terlihat terbuka sendiri. Padahal tadi sore Wiryo yakin sudah menguncinya. Tangan pria itu mulai gemetar. Ia menunduk sedikit. Batu hitam tersebut kini berada tepat di tengah lemari.
Guratan merahnya menyala samar seperti bara arang yang hampir padam. Lalu terdengar suara lirih, sangat pelan, namun jelas. "Wiryo." Tubuhnya langsung kaku. Suara itu terdengar seperti bisikan orang tua dengan tenggorokan penuh tanah. "Wiryo." Sekali lagi nama itu dipanggil. Lampu minyak mendadak meredup. Jantung Wiryo berdetak keras sampai terasa di telinga. "Apa maumu?" tanyanya dengan suara serak. Beberapa detik tidak ada jawaban, hanya suara hujan di luar rumah. Lalu batu itu mengeluarkan bunyi retakan kecil. Cetak. Dari permukaannya muncul garis merah baru yang perlahan membentuk pola menyerupai mulut manusia tersenyum. Wiryo mundur cepat hingga hampir jatuh. Keringat dingin membasahi lehernya. Di belakangnya, Sulastri menjerit kecil saat melihat perubahan pada batu tersebut. "Buang sekarang juga," teriak perempuan itu. Namun sebelum Wiryo bergerak, suara dari batu kembali terdengar. "Kekayaan." Bisikan itu lembut, tetapi terasa berat seperti tangan yang menekan dada. "Kau ingin lebih banyak." Mata Wiryo membelalak. Entah kenapa, kata-kata itu terdengar sangat menggoda, seolah ada seseorang yang memahami seluruh penderitaan hidupnya selama ini. Ia teringat masa ketika anaknya sakit dan mereka tidak punya uang membeli obat. Teringat hinaan tetangga saat rumahnya hampir disita. Teringat malam-malam hapar ketika mereka hanya makan singkong rebus tanpa garam. Semua kenangan pahit itu berputar di kepala seperti bayangan dalam air keruh. "Kau bisa punya semuanya." Bisikan itu kembali terdengar. Hujan di luar semakin deras. Angin menerobos celah rumah hingga api lampu bergoyang liar. Lalu tiba-tiba, dobrak. Pintu depan terbuka sendiri dengan keras. Udara dingin langsung masuk memenuhi ruangan. Dan di tengah suara badai, samar-samar terlihat sosok hitam berdiri di halaman rumah mereka. Angin malam menerobos masuk seperti air bah yang menjebol pintu bendungan. Tirai tipis di ruang depan berkibar liar, sementara api lampu minyak menari tak beraturan, hingga bayangan di dinding tampak bergerak seperti makhluk hidup. Wiryo membeku. Di halaman rumah, sosok hitam itu masih berdiri diam di bawah hujan deras. Tubuhnya tinggi kurus, kepalanya sedikit menunduk. Air hujan melewati bentuk gelap tersebut, seolah sosok itu bukan manusia biasa, melainkan bayangan yang dipahat dari kabut malam. Sulastri mundur sambil memegangi mulutnya agar tidak berteriak. "Siapa itu?" Suaranya bergetar. Wiryo tidak menjawab. Tenggorokannya terasa kering seperti dipenuhi pasir, dadanya naik turun menahan takut yang perlahan merambat seperti akar pohon menjalar di bawah tanah. Kilatan petir menyambar langit, cahaya putih sesaat menerangi halaman. Dan saat itulah Wiryo melihat sesuatu yang membuat lututnya hampir lemas. Sosok itu tidak memiliki wajah. Bagian kepalanya rata gelap seperti kain hitam kosong, tanpa mata, hidung ataupun mulut. Petir menghilang. Halaman kembali remang. Namun, makhluk itu kini berdiri lebih dekat ke rumah. Padahal tidak terdengar langkah sama sekali. Brak! Wiryo buru-buru menutup pintu sambil mendorong kayu pengunci dengan tangan gemetar. Nafasnya memburu seperti sapi yang habis dikejar harimau. "Apa itu manusia?" Sulastri bertanya. "Entahlah." Belum sempat bicara, terdengar suara gesekan pelan dari luar. Srek, srek. Mirip kuku panjang menggores dinding bambu. Bulu kuduk Wiryo langsung berdiri. Suara itu bergerak perlahan mengitai rumah. Kadang terdengar dekat jendela, lalu berpindah ke belakang dapur. Kemudian muncul lagi di samping kamar. Seolah makhluk tersebut sedang mencari jalan masuk. Sulastri mulai menangis pelan sambil memeluk lututnya. "Ini karena batu itu." Wiryo menoleh ke arah lemari. Batu akik hitam masih berada di dalam kotak terbuka.
Guratan merah di permukaannya kini tampak lebih terang seperti bara yang baru ditiup angin. Anehnya, ketakutan dalam hati Wiryo mulai bercampur dengan rasa penasaran. Ia mendekat perlahan. Bisikan lirih kembali terdengar. "Jangan takut." Suara itu lembut seperti embusan nafas di telinga. Kekayaan besar selalu dijaga. Kalimat tersebut membuat pikiran Wiryo goyah. Kata-kata itu seperti racun manis yang perlahan masuk ke kepala. Ia tahu ada sesuatu yang salah, tetapi sulit menolak bisikan tersebut. Sementara di luar rumah, suara gesekan masih terdengar mengelilingi dinding. Srek, srek. Semakin lama semakin pelan, seperti makhluk itu sedang menikmati ketakutan mereka. Malam terasa sangat panjang, tidak ada satupun dari mereka yang berani tidur. Wiryo hanya duduk sambil memegang golok tua peninggalan ayahnya. Sesekali matanya mengarah ke jendela yang bergoyang terkena hujan. Menjelang dini hari, suara di luar akhirnya berhenti. Hening. Hanya tersisa tetesan air dari atap dan desir angin kecil di kebun belakang. Saat ayam pertama berkokok, Wiryo memberanikan diri membuka pintu rumah. Kabut pagi menyelimuti halaman. Tanah becek penuh genangan. Namun yang membuat dadanya langsung sesak adalah bekas jejak di depan rumah. Bukan jejak manusia. Bentuknya panjang dengan ujung runcing seperti bekas cakar besar yang diseret perlahan di tanah. Jejak itu mengelilingi rumah 3 kali sebelum berhenti tepat di bawah jendela kamar mereka. Sulastri langsung menutup mulut menahan takut. "Astaga!" Wiryo tidak menjawab. Matanya tertuju pada sesuatu di dekat sumur tua. Seekor ayam milik mereka tergeletak mati. Tubuhnya kaku. Tidak ada luka sedikit pun. Tetapi matanya hilang. Lubang hitam kosong di kepala ayam itu membuat perut Wiryo terasa mual. Hari itu suasana desa terasa aneh. Langit mendung terus menggantung meski hujan sudah reda. Beberapa warga mulai membicarakan suara langkah misterius yang terdengar tengah malam. Seorang tetangga bahkan mengaku melihat bayangan tinggi berjalan di dekat kebun bambu. Namun Wiryo memilih diam. Ia tidak mau orang tahu apa yang terjadi di rumahnya. Siang harinya, seorang kolektor dari kota datang mencari batu akik langka. Lelaki gemuk bernama Hendra itu memakai cincin emas di hampir semua jari. "Aku dengar kau punya batu istimewa," katanya sambil duduk di ruang depan. Awalnya Wiryo ragu. Tetapi saat melihat uang tebal yang dibawa tamunya, pikirannya mulai dipenuhi keserakahan lagi. Ia mengambil batu hitam dari lemari. Mata Hendra langsung berkilau seperti menemukan harta karun. "Luar biasa," gumamnya kagum. Pria itu bahkan rela membayar 5 kali lipat lebih mahal dibanding harga sebelumnya. Jumlahnya cukup untuk membeli sebidang tanah. Sulastri yang melihat transaksi itu langsung menarik tangan suaminya setelah tamu pergi. "Kau tidak belajar dari semalam?" Wiryo tersenyum tipis sambil memandangi uang di meja. "Selama batu ini ada, hidup kita berubah. Tapi sesuatu mengikuti benda itu." Belum sempat Wiryo menjawab, suara kecil terdengar dari dalam lemari. Tok, tok, tok. Pelan, teratur, seperti ada seseorang mengetuk dari balik kayu. Dan ketika Wiryo membuka lemari beberapa detik kemudian, batu akik hitam itu sudah kembali lagi. Sejak batu hitam itu kembali untuk kedua kalinya, ketenangan rumah Wiryo perlahan runtuh seperti dinding lapuk dimakan rayap. Siang terasa pendek, malam menjadi panjang, sementara udara di dalam rumah semakin dingin dari hari ke hari. Namun di balik semua keanehan itu, usaha batu akik milik Wiryo justru berkembang sangat cepat. Orang-orang mulai berdatangan dari luar desa. Ada pedagang, kolektor, bahkan pegawai kota yang sengaja menempuh perjalanan jauh hanya untuk melihat koleksi miliknya. Nama Wiryo menyebar seperti asap dapur tertiup angin sore.
Kini ia tidak lagi duduk di lapak kecil pinggir pasar. Ia menyewa kios besar dekat jalan utama kecamatan. Etalasenya dipenuhi batu berwarna hijau zamrud, coklat madu, hingga merah tua seperti darah kering. Akan tetapi, benda paling dicari tetap batu hitam bergurat merah yang selalu kembali setiap dijual. Anehnya, setiap pembeli batu itu terlihat berubah setelah membawanya pulang. Mata mereka tampak kosong, wajah pucat, cara bicara melambat seperti orang kurang tidur berhari-hari. Awalnya Wiryo menganggap itu kebetulan, sampai kabar buruk datang 3 hari kemudian. Pagi itu pasar ramai seperti biasa ketika seorang lelaki tua berlari tergesa menuju kiosnya. Napasnya terengah, wajahnya basah oleh keringat. "Itu batu!" teriaknya panik. Semua orang menoleh. Lelaki tersebut adalah kakak dari Hendra, korektor kaya yang membeli batu hitam terakhir kali. "Ada apa?" tanya Wiryo perlahan. Pria tua itu langsung mencengkeram meja kios. "Adikku hilang!" Suasana mendadak sunyi. Beberapa pengunjung mulai mendekat mendengarkan. "Kapan hilangnya?" tanya salah satu pedagang. "Tadi malam," jawab lelaki itu gemetar. Sebelum lenyap, dia terus berbicara sendiri sambil megang batu akik hitam. Jantung Wiryo berdegup keras. Pria tua tersebut melanjutkan ceritanya dengan suara parau. Semalam, Hendra tiba-tiba mengurung diri di kamar sejak maghrib. Dari dalam ruangan terdengar suara seperti orang sedang berbicara dengan seseorang, padahal tidak ada siapapun di sana. Menjelang tengah malam, keluarganya mendengar Hendra tertawa keras. Tawa itu aneh, panjang, berat, seperti suara orang yang sedang menahan sakit. Ketika pintu kamar didobrak, ruangan sudah kosong. Tidak ada Hendra, tidak ada jejak keluar. Yang tersisa hanya bau tanah basah dan bercak lumpur hitam di lantai, serta satu kalimat tertulis di dinding memakai cairan merah. "Aku dipanggil pulang." Tubuh Wiryo terasa lemas mendengar cerita itu. Tangannya dingin seperti memegang bongkahan es. Namun ia berusaha tetap tenang di depan orang-orang. "Mungkin dia pergi sendiri," katanya pelan. "Tidak mungkin," bentak pria tua itu. Sebelum hilang, matanya berubah aneh, seperti bukan manusia. Kerumunan mulai berbisik-bisik. Tatapan mereka perlahan berubah curiga ke arah Wiryo. Sejak kejadian itu, suasana pasar tidak lagi sama. Beberapa pedagang memilih menjauh saat Wiryo lewat. Bahkan ada yang diam-diam menolak duduk dekat kiosnya. Meski begitu, masih banyak orang tertarik membeli batu miliknya. Rasa tamak seringkali lebih kuat dibanding rasa takut. Sore harinya, Wiryo pulang lebih cepat. Langit tampak merah gelap seperti bara yang hampir padam. Burung gagak berputar rendah di atas sawah, menambah suasana muram sepanjang jalan desa. Saat memasuki rumah, Sulastri langsung menyadari wajah suaminya berubah tegang. "Ada apa?" Wiryo menceritakan tentang hilangnya Hendra. Perempuan itu langsung terduduk lemas. "Aku sudah bilang, benda itu membawa sesuatu." Namun sebelum percakapan berlanjut, terdengar suara dari ruang depan. Tok, tok, tok. Ketukan kecil itu muncul lagi. Pelan, teratur, seperti seseorang sedang meminta dibukakan pintu. Wiryo dan Sulastri saling berpandangan. Tidak ada tamu di luar rumah. Tidak terdengar langkah kaki. Suara itu berasal dari lemari tua. Perlahan, Wiryo mendekat sambil membawa lampu minyak. Setiap langkah terasa berat seperti kaki terikat rantai. Tok, tok, tok. Bunyi itu masih terdengar dari dalam lemari. Ketika pintu kayu dibuka, napas Wiryo langsung tercekat. Batu hitam itu berada di sana, namun kali ini ada sesuatu yang berbeda. Permukaannya basah, bukan oleh air, melainkan cairan merah pekat yang menetes perlahan ke dasar lemari. Sulastri menjerit kecil. "Darah!" Wiryo mundur satu langkah. Dadanya terasa sesak. Di dalam guratan merah batu itu, samar-samar muncul bayangan wajah manusia. Wajah itu tampak seperti sedang berteriak tanpa suara. Lalu terdengar bisikan lirih, sangat dekat, seolah keluar langsung dari telinga mereka. Dia sudah datang. Api lampu minyak mendadak mengecil. Udara dalam rumah berubah dingin menusuk.
dan dari arah belakang rumah terdengar suara langkah kaki berat berjalan perlahan mendekati dinding bambu. Suara itu terdengar jelas di tengah malam yang basah oleh embun. Buk, buk, buk. Langkah berat dari belakang rumah bergerak perlahan seperti seseorang menyeret tubuh lelah melewati tanah berlumpur. Dinding bambu bergetar kecil setiap bunyi itu mendekat. Lampu minyak di meja mulai redup, membuat bayangan di ruangan tampak memanjang seperti tangan hitam yang merayap di lantai. Sulastri memegang lengan Wiryo erat-erat. Wajahnya pucat seperti kain kafan yang baru dicuci hujan. "Jangan buka pintu," bisiknya gemetar. Namun suara langkah tersebut berhenti tepat di belakang dapur. Hening. Tidak ada gerakan. Tidak ada nafas. Kesunyian itu justru terasa lebih mengerikan dibanding suara tadi, seperti hutan yang mendadak diam sebelum badai besar datang. Wiryo menelan ludah. Tangannya menggenggam golok semakin kuat sampai buku jarinya memutih. Meski takut, rasa penasaran mulai mendorong keberaniannya. Perlahan ia berjalan menuju dapur sambil mengangkat lampu minyak. Lantai bambu berderit pelan, udara semakin dingin. Saat tiba di dekat pintu belakang, tercium bau aneh. Aroma tanah basah bercampur anyir seperti lumpur kuburan yang baru digali. Buk! Sekali lagi suara itu terdengar. Kali ini tepat di balik pintu. Sulastri langsung mundur sambil menahan nafas. Wiryo mengangkat golok. Dengan gerakan cepat, ia membuka pintu belakang. Angin malam langsung menerpa wajahnya. Gelap. Hanya kebun pisang dan rumpun bambu yang terlihat bergoyang pelan diterpa angin. Tidak ada siapa-siapa. Namun, tanah di belakang rumah penuh jejak kaki hitam. Jejak itu besar, panjang, dan dalam. Bentuknya tidak menyerupai telapak manusia biasa. Ujungnya runcing seperti cakar binatang. Bekas tersebut menuju sumur tua di belakang dapur. Lampu minyak di tangan Wiryo bergoyang kecil saat ia melangkah mendekat. Semakin dekat ke sumur, hawa dingin semakin menusuk tulang. Kabut tipis menggantung rendah di sekitar bibir sumur seperti asap putih yang malas bergerak. Lalu terdengar suara lirih. Bukan dari belakang rumah, bukan dari kebun, melainkan dari dalam sumur. "Wiryo!" Tubuh pria itu langsung kaku. Suara tersebut berat dan serak seperti tenggorokan penuh air. "Turunlah!" Jantungnya berdetak keras. Sulastri yang berdiri di pintu dapur mulai menangis ketakutan. "Ayo masuk, jangan dengarkan." Namun entah kenapa, kaki Wiryo justru melangkah lebih dekat ke sumur. Bisikan itu terasa seperti tali halus yang menarik pikirannya perlahan. Ia menunduk. Gelap pekat memenuhi dasar sumur. Tidak terlihat air, hanya kegelapan yang tampak dalam seperti lubang tanpa ujung. Lalu 2 titik merah menyala muncul dari bawah. Mata. Wiryo tersentak mundur sampai hampir jatuh. 2 cahaya merah itu bergerak pelan di dalam gelap, seperti hewan buas yang sedang mengawasi mangsanya dari balik semak. Tiba-tiba, brak, tutup sumur kayu bergeser sendiri dengan keras. Sulastri menjerit. Wiryo langsung menarik istrinya masuk ke rumah lalu menutup pintu belakang sekuat tenaga. Malam itu mereka tidak tidur sama sekali. Setiap beberapa menit terdengar suara aneh di luar rumah. Kadang langkah kaki, kadang ketukan kecil di jendela. Kadang suara nafas panjang seperti seseorang berdiri tepat di balik dinding bambu. Sementara batu hitam di dalam lemari semakin sering mengeluarkan bisikan. "Kekayaan, lebih banyak, kau dipilih." Suara itu masuk perlahan ke kepala Wiryo seperti air menetes ke batu. Sedikit demi sedikit mengikis rasa takutnya. Menjelang pagi, akhirnya gangguan berakhir. Langit berubah pucat. Kabut turun di antara rumah warga dan pepohonan. Namun ketenangan itu tidak berlangsung lama. Ketika Wiryo membuka pintu depan, seorang warga sudah berdiri di halaman sambil terengah-engah. Namanya Karyo, tetangga yang rumahnya tidak jauh dari Sungai Tua. "Ada mayat," katanya panik. Tubuh Wiryo langsung menegang. Di mana? Dekat kebun bambu. Warga desa mulai berkumpul di lokasi. Beberapa membawa cangkul, sementara yang lain sibuk berbisik penuh takut. Di tanah melumpur dekat rumpun bambu, sesosok tubuh terbujur kaku. Itu Hendra,
kolektor kaya yang hilang beberapa hari lalu. Matanya terbuka lebar, kulit wajah pucat kebiruan seperti mayat yang lama terendam air. Namun, hal paling mengerikan bukan itu. Di dada Hendra terdapat lubang hitam sebesar kepalan tangan. Kosong, seperti ada sesuatu yang mengambil isi tubuhnya dari dalam. Beberapa warga langsung muntah melihat kondisi tersebut. Seorang lelaki tua membaca doa sambil gemetar. Sementara Wiryo berdiri membisu. Keringat dingin mengalir di lehernya meski udara pagi sangat dingin. Lalu matanya menangkap sesuatu di tangan mayat itu. Sebuah batu akik hitam bergurat merah, persis seperti miliknya. Dan ketika cahaya matahari pagi menyentuh permukaan batu tersebut, samar-samar terlihat pantulan wajah Wiryo sendiri di dalamnya. Namun, bayangan itu tersenyum, padahal bibir Wiryo sama sekali tidak bergerak. Kerumunan warga masih mengelilingi tubuh Hendra ketika matahari mulai naik perlahan di balik bukit. Kabut pagi bergerak tipis di antara pohon bambu seperti asap putih yang enggan pergi. Tidak ada suara ramai seperti biasanya. Orang-orang hanya berbisik pelan sambil memandangi mayat dengan wajah tegang. Wiryo berdiri kaku. Dadanya terasa berat seperti ditimpa batu besar. Bayangan senyum di permukaan akik hitam tadi terus teringat di kepalanya. Semakin dipikirkan, semakin jelas wajah itu bukan sekedar pantulan biasa. Ada sesuatu yang hidup di dalam batu tersebut. Kepala desa akhirnya datang bersama beberapa warga lain. Tubuh Hendra dibungkus kain, lalu dibawa pergi untuk dimakamkan sebelum maghrib. Namun sebelum mayat diangkat, seorang lelaki tua mendadak berseru ketakutan. "Lihat tangannya!" Semua mata langsung tertuju pada jemari Hendra. Kuku pria itu berubah hitam pekat, panjang, melengkung seperti cakar hewan liar. Beberapa warga langsung mundur. Ada yang membaca doa, ada pula yang menutup wajah karena takut. Kepala desa memandang Wiryo dengan sorot curiga. "Kau terakhir bertemu dengannya?" Kalimat itu terasa seperti duri kecil yang menusuk dada. "Aku hanya menjual batu," jawab Wiryo pelan. Namun bahkan dirinya sendiri mulai ragu dengan ucapan tersebut. Sepanjang perjalanan pulang, langkah Wiryo terasa berat. Jalan desa yang biasanya akrab kini tampak asing. Tatapan warga berubah dingin seperti orang melihat pembawa penyakit. Saat tiba di rumah, Sulastri langsung menghampiri. "Apa benar itu Hendra?" Wiryo mengangguk lemah. Perempuan itu terduduk di kursi bambu sambil memegang dadanya. Semua ini harus dihentikan. Namun belum sempat mereka berbicara lebih jauh, suara aneh terdengar dari kamar depan. Krek, krek. Seperti kayu digaruk perlahan. Wiryo menoleh cepat. Suara itu berasal dari lemari tempat batu hitam disimpan. Jantungnya langsung berdegup lebih keras. Mereka saling berpandangan beberapa detik sebelum akhirnya Wiryo memberanikan diri mendekat. Langkahnya pelan. Lampu minyak di tangan bergetar kecil. Krek, krek. Bunyi tersebut masih terdengar dari dalam lemari. Mirip kuku panjang yang menggores kayu tua. Dengan nafas terhatam, Wiryo membuka lemari perlahan. Gelap. Namun di sudut bawah, batu akik hitam itu terlihat menyala samar. Gurat merahnya bergerak pelan seperti aliran darah hidup. Lalu suara lirih terdengar lagi. "Kau mulai dipercaya." Wiryo membeku. Suara itu kini terdengar lebih jelas dibanding sebelumnya. Tidak lagi samar seperti bisikan angin, melainkan seperti seseorang berdiri tepat di samping telinganya. "Apa maumu dariku?" tanya Wiryo dengan tenggorokan kering. Beberapa detik hening, kemudian batu tersebut memunculkan bayangan samar di permukaannya. Awalnya hanya kabut gelap, lalu perlahan berubah menjadi wajah seorang lelaki tua. Kulitnya keriput, matanya cekung hitam. Senyumnya tipis seperti orang menyembunyikan rahasia panjang. Sulastri langsung mundur ketakutan. "Astaga!"
Lelaki dalam batu itu membuka mulut perlahan. Aku yang membawamu keluar dari kemiskinan. Suara serak tersebut membuat bulu kuduk Wiryo berdiri. Kau siapa? Bayangan tua itu tersenyum lebih lebar. Penjaga rezeki. Ruangan mendadak terasa dingin seperti malam tanpa api. Lampu minyak berkedip kecil. Bayangan di dinding bergerak tidak beraturan. Semua yang kau miliki sekarang berasal dariku, lanjut suara itu. Rumah lebih baik, uang lebih banyak, hidup yang dihormati. Kata-kata tersebut masuk ke kepala Wiryo seperti racun manis. Ia teringat bagaimana orang-orang mulai menghargainya sejak memiliki batu itu. Tetangga yang dulu meremehkan kini menyapanya ramah. Pedagang pasar bahkan memanggilnya juragan. Rasa bangga perlahan mengalahkan takut. Namun Sulastri segera menarik lengan suaminya. Jangan dengarkan. Tiba-tiba bayangan dalam batu berubah. Wajah tua tadi perlahan retak seperti tanah kering. Dari balik retakan muncul wajah lain. Hendra. Matanya melotot, kulitnya pucat, mulutnya bergerak tanpa suara seolah sedang meminta tolong. Wiryo langsung mundur. Nafasnya tercekak. Lalu wajah Hendra berubah lagi menjadi sosok-sosok lain yang tidak dikenali. Ada perempuan tua, anak kecil hingga lelaki berambut panjang dengan mata kosong. Semua tampak terjebak di dalam batu. Semua terlihat menderita. Sulastri menangis ketakutan. Itu bukan pembawa rezeki, itu pemakan manusia. Tiba-tiba batu tersebut jatuh sendiri dari lemari. Brak! Namun anehnya, benda itu tidak pecah. Bahkan permukaannya justru semakin mengkilap seperti kaca hitam. Dan di atas lantai bambu itu, bayangan mereka berdua terlihat berbeda. Bayangan Sulastri tetap normal, tetapi bayangan Wiryo perlahan berubah bentuk. Kepalanya memanjang, jarinya tampak runcing, sama seperti sosok tanpa wajah yang berdiri di halaman rumah malam itu. Wiryo langsung melangkah mundur dengan tubuh gemetar. Namun dari dalam batu, suara tua tadi kembali terdengar. Kau sudah terlalu dekat. Angin dingin tiba-tiba berputar di dalam rumah. Pintu depan terbuka sendiri. Dan dari kejauhan, samar-samar terdengar suara banyak orang berbisik bersamaan dari arah sungai tua. Bisikan itu datang bersama angin malam yang menusuk seperti ujung jarum dingin. Dari arah sungai tua, terdengar suara ramai bercampur lirih, seolah puluhan mulut sedang berbicara bersamaan di tempat jauh. Namun tidak ada satu kata pun yang benar-benar jelas. Hanya gumaman panjang yang membuat dada sesak. Wiryo berdiri di tengah rumah dengan wajah pucat. Bayangan aneh di lantai tadi perlahan kembali normal, tetapi ketakutan sudah telanjur merambat ke pikirannya, seperti asap hitam memenuhi ruangan. Sempit. Sulastri segera menutup pintu depan sambil gemetar. Kita harus pergi dari desa ini. Akan tetapi telinga Wiryo masih menangkap suara dari arah sungai. Semakin lama, bisikan itu terdengar semakin dekat, seperti seseorang sedang memanggil namanya dari balik gelap. Wiryo pelan, berulang, mengalun seperti nyanyian tua sebelum pemakaman. Pria itu memegangi kepalanya. Suara tersebut terasa masuk langsung ke dalam pikirannya. Ia mencoba mengabaikan, tetapi panggilan itu terus berdengung seperti lebah di telinga. Aku harus melihatnya, gumamnya pelan. Sulastri langsung membelalak. Jangan gila. Namun entah kenapa, kaki Wiryo terasa ringan menuju pintu rumah. Ada dorongan aneh yang sulit dijelaskan, mirip seseorang yang berjalan dalam mimpi, tanpa mampu mengendalikan arah. Langit malam tampak kelam, tanpa bulan. Kabut tipis menyelimuti jalan desa. Lampu rumah warga terlihat redup dari kejauhan, seperti KUNAN, Jikunong, hampir mati. Sulastri terus mengikuti, sambil memegang lengan suaminya erat-erat. Mereka berjalan melewati sawah basah, pohon pisang, lalu jalan kecil menuju sungai tua, tempat batu hitam ditemukan pertama kali.
Semakin dekat ke sana, udara berubah semakin dingin. Tidak terdengar suara jangkrik. Tidak ada bunyi katak. Alam. Terasa mati. Ketika mereka tiba di tepi sungai, langkah Wiryo langsung terhenti. Di seberang aliran air, terlihat banyak sosok berdiri diam. Jumlahnya puluhan. Semua berpakaian lusuh. Tubuh mereka pucat, kibobuan, seperti mayat lama terkubur. Beberapa menunduk, sebagian lagi memandang lurus ke arah Wiryo. Sulastri menahan napas. Ya Tuhan, kabut bergerak perlahan di antara sosok-sosok itu, membuat suasana tampak seperti mimpi buruk yang hidup. Lalu Wiryo menyadari sesuatu. Wajah mereka tidak asing. Ada Hendra, ada lelaki tua pasar, ada perempuan penjual jamu yang meninggal bertahun lalu. Bahkan ada beberapa warga desa yang sudah lama dikuburkan. Semua berdiri di tepi sungai tanpa bergerak. Mata mereka kosong, hitam, seperti lubang gelap. Lalu secara bersamaan, mereka mengangkat tangan, menunjuk ke arah tengah sungai. Mendadak, bergolak pelan, kabut di permukaan terbelah perlahan, dan dari dasar sungai muncul cahaya merah redup seperti bara di dalam tungku. Jantung Wiryo berdetak keras. Cahaya itu semakin naik ke permukaan, perlahan, pelan, hingga akhirnya terlihat sebuah batu besar berwarna hitam dengan guratan merah menyala di tengah sungai. Bentuknya mirip batu akik milik Wiryo, namun ukurannya sebesar kerbau. Garamara di permukaannya bergerak seperti urat hidup. Lalu terdengar suara berat memenuhi udara malam. Keturunan penjaga telah kembali. Air sungai langsung berputar, membentuk pusaran kecil. Sulastri menjerit ketakutan sambil menarik tangan suaminya. Ayo pulang. Namun tubuh Wiryo terasa kaku. Matanya tidak bisa lepas dari batu besar itu. Entah kenapa, benda tersebut terasa akrab, seperti seseorang yang sudah lama mengenalnya. Kemudian, bayangan wajah tua muncul di permukaan batu raksasa itu. Wajah yang sama seperti dalam batu akik miliknya. Kau, darah terakhir. Suara tersebut bergema berat seperti datang dari dasar bumi. Wiryo mundur perlahan. Aku tidak mengerti. Wajah tua itu tersenyum tipis. Leluhurmu membuat perjanjian di tempat ini. Kabut di sekitar sungai mulai bergerak cepat. Sosok-sosok pucat di tepi air perlahan mendekat tanpa suara. Kaki mereka tidak menyentuh tanah. Tubuh mereka melayang beberapa senti di atas lumpur. Kekayaan keluargamu berasal dari kami. Lanjut suara itu. Potongan bayangan mulai muncul di udara seperti mimpi yang diputar ulang. Wiryo melihat seorang lelaki tua memakai pakaian zaman dahulu, berlutut di depan batu besar sambil membawa sesajen. Lalu terlihat tumpukan emas, rumah mewah, sawah luas. Namun setelah itu, bayangan berubah, menjerikan. Orang-orang mulai jatuh sakit, tubuh mengering, mata menghitam, dan satu persatu diseret ke sungai oleh sosok tanpa wajah. Itu harga perjanjiannya. Bisik suara berat tadi. Tubuh Wiryo gemetar. Tiba-tiba ia teringat cerita masa kecil tentang kakek buyutnya yang dulu sangat kaya, tetapi seluruh keluarganya mati misterius dalam waktu singkat. Cerita itu selalu dianggap dongeng kampung, namun sekarang semuanya terasa nyata. Sulastri menangis sambil memaksa suaminya menjauh dari sungai. Ini jebakan. Tiba-tiba sosok-sosok pucat tadi membuka mulut bersamaan, dan dari tenggorokan mereka keluar suara yang sama. Gantikan kami. Angin langsung bertiup kencang. Air sungai memercik liar. Batu besar di tengah sungai menyala semakin terang, hingga guratan merahnya tampak seperti aliran darah panas. Lalu sesuatu muncul perlahan dari balik batu tersebut. Sebuah tangan hitam panjang dengan kuku runcing. Kemudian, tangan kedua, disusul kepala gelap tanpa wajah
yang perlahan bangkit dari dalam air. Malam satu suro datang bersama kabut tebal yang menyelimuti desa Kalipacing seperti kain putih raksasa. Tidak ada suara kentongan ronda, tidak terdengar obrolan warga di teras rumah. Seluruh desa tenggelam dalam kesunyian yang terasa berat, seperti batu di dada. Sejak kejadian di Sungai Tua, kondisi Wiryo semakin buruk. Matanya cekung, kulitnya pucat. Setiap malam, ia mendengar bisikan dari segala arah. Kadang suara itu muncul dari bawah lantai, kadang dari atap rumah. Bahkan terkadang terdengar langsung dari dalam kepalanya sendiri. Kau harus memilih. Kalimat itu terus berulang seperti jarum rusak pada radio tua. Sulastri sudah tidak sanggup lagi melihat keadaan suaminya. Rumah mereka kini dipenuhi hawa dingin dan bau tanah basah. Lampu minyak sering padam sendiri. Hewan ternak warga juga mulai mati mendadak di sekitar rumah Wiryo. Orang-orang desa akhirnya percaya bahwa sesuatu sedang mengintai keluarga tersebut. Menjelang malam, hujan rintik turun perlahan. Angin bergerak pelan melewati rumpun bambu hingga menghasilkan suara mendesir seperti bisikan panjang. Wiryo duduk sendiri di ruang depan sambil memandangi batu akik hitam di atas meja. Benda itu kini berbeda. Permukaannya terasa hangat seperti kulit manusia. Kurat merah di dalamnya bergerak pelan, menyerupai denyut nadi. Sesekali terdengar suara lirih keluar dari dalam batu. Waktunya tiba. Mata Wiryo terlihat kosong. Ia mulai memahami semuanya. Kekayaan yang datang mendadak ternyata bukan rezeki biasa. Semua hanyalah umpan, seperti daging segar pada perangkap pemburu. Dan dirinya adalah hewan terakhir yang sedang digiring masuk. Tiba-tiba pintu rumah terbuka sendiri. Angin dingin masuk, membawa kabut tipis. Di luar, sosok tanpa wajah berdiri diam di halaman. Tubuhnya lebih tinggi dibanding sebelumnya. Kulitnya hitam pekat, seperti bayangan malam. Di belakang makhluk itu, puluhan sosok pucat dari Sungai Tua terlihat berdiri, berjajar tanpa suara. Mereka semua memandang ke arah rumah Wiryo. Batu akik di meja mendadak bergetar. Lalu suara berat terdengar memenuhi ruangan. Berikan tumbal. Terakhir, lampu minyak langsung padam. Gelap menyelimuti rumah. Sulastri menjerit ketakutan dari kamar belakang. Wiryo menggenggam batu itu dengan tangan gemetar. Seketika, bayangan-bayangan mengerikan memenuhi kepalanya. Ia melihat leluhurnya berlutut di depan batu besar di sungai. Melihat keluarga kaya raya yang hidup mewah. Melihat manusia-manusia diseret ke dalam air hitam sebagai bayaran perjanjian. Semua berlangsung turun-temurun, seperti rantai kutukan yang tidak pernah putus. Dan malam ini, rantai itu ingin mengambil dirinya. Sosok tanpa wajah mulai melangkah, mendekati rumah. Buk, buk, buk. Setiap langkah membuat lantai bambu bergetar kecil. Bisikan dari batu semakin keras. Pilih keluargamu atau jiwamu. Air mata mulai jatuh dari mata Wiryo. Untuk pertama kalinya sejak menemukan batu itu, keserakahan dalam dirinya runtuh sepenuhnya. Semua uang, tanah, dan penghormatan warga tiba-tiba terasa tidak berarti. Harta itu seperti istana pasir di tepi pantai, terlihat megah sesaat, lalu hilang diterjang ombak. Makhluk hitam kini berdiri tepat di depan pintu. Tangannya yang panjang mulai terangkat perlahan. Sulastri menangis sambil memeluk suaminya dari belakang. Kita pergi. Namun Wiryo menggeleng pelan. Ini harus selesai malam ini. Tenggem, napas berat. Ia mengambil golok tua peninggalan ayahnya. Batu akik hitam digenggam kuat di tangan kiri. Bisikan di dalam batu berubah panik. Jangan lakukan itu. Untuk pertama kalinya,
suara tersebut terdengar takut. Wiryo melangkah keluar rumah menuju halaman. Kabut bergerak mengelilinginya seperti asap dari neraka. Puluhan sosok pucat memandangi tanpa berkedip. Sementara makhluk tanpa wajah berdiri hanya beberapa langkah di depannya. Langit tiba-tiba bergemuruh. Petir menyambar sungai tua di kejauhan. Dalam cahaya putih sesaat, Wiryo melihat sesuatu yang membuat napasnya tercekat. Di balik tubuh makhluk hitam itu, samar terlihat wajah-wajah manusia terperangkap di dalam tubuhnya. Mereka menangis, berteriak, memukul dari dalam seperti ingin keluar. Termasuk wajah Hendra, termasuk wajah leluhur Wiryo sendiri. Dengan seluruh sisa keberanian, Wiryo mengangkat batu akik setinggi kepala. Aku akhiri semuanya. Makhluk tanpa wajah langsung menjerit keras. Suara itu mengguncang udara seperti raungan ribuan hewan terluka. Lalu, prak! Wiryo menghantam batu akik tersebut menggunakan golok sekuat tenaga. Batu hitam itu retak. Cahaya merah menyembur keluar seperti darah panas. Tanah bergetar. Angin berputar liar. Sosok-sosok pucat mulai menjerit bersamaan. Retakan di batu semakin besar. Dan saat benda itu pecah sepenuhnya, semua mendadak sunyi. Kabut menghilang. Sosok tanpa wajah lenyap seperti asap tertiup badai. Puluhan arwah di halaman perlahan memudar bersama angin malam. Namun di saat bersamaan, rumah besar milik Wiryo mendadak roboh sendiri. Dinding kayu berubah lapuk dalam hitungan detik. Uang-uang di dalam lemari berubah menjadi daun kering. Perhiasan emas berubah batu hitam. Seluruh kekayaan yang dimilikinya hancur, seperti ilusi yang akhirnya tersadar dari mimpi. Wiryo jatuh berlutut di tanah basah. Tubuhnya lemas. Tetapi untuk pertama kalinya setelah sekian lama, bisikan itu menghilang. Tidak ada suara, tidak ada bayangan, hanya suara hujan kecil dan angin malam yang lewat perlahan di antara pohon bambu. Kutukan pesugihan akhirnya berakhir. Namun hingga bertahun-tahun kemudian, warga desa Kalipacing masih percaya pada malam tertentu, dari arah sungai tua, kadang terdengar suara ketukan pelan. Tok, tok, tok.